Matvælaráðherra hefur stöðvað hvalveiðar fram til 31. ágúst. Þær áttu að hefjast á morgun. Ákvörðunin er hugsanlega ólögleg að mati stjórnsýslufræðings. Átök og ágreiningur hefur hrannast upp í síðustu daga í ríkisstjórninni. Formaður Framsóknarflokksins segir ekki hrykta í stjórnarsamstarfinu og ekkert óeðlilegt sé við að það að takast á. Svíar verða að vera orðnir aðilar að NATO fyrir leiðtogafund bandalagsins í næsta mánuði. Þetta segir utanríkisráðherra sem tók á móti varnarmálaráðherrum Norðurlandaríkja á fundi í Reykjavík í dag. Baunir, grænmeti og ávextir eiga að vera aðal uppistaðan í næringu landsmanna samkvæmt nýjum norrænum næringarráðleggingum. Enginn ætti að borða meira en 350 grömm af rauðu kjöti á viku. Fjöldi ungra aðdáenda safnaðist saman í dag í vonum að sjá glitta í Ronaldo, eitt frægasta fótboltamann sögunar. Hann er þó ekki jafn góður og Messi, sagði ung knattspyrnukona. Komið sæl. Veiðar á langreyði sem áttu að hefjast á morgun var frestað til ágústloka. Matvælaráðherra ákvað það að fengnu áliti fagráðs um velferð dýra. Formaður Verkalýðsfélags Akranes er afar óánægður og sama má segja starfsfólk Hvals sem nú er í algjörri óvissu. Hér er allt tilbúið í Hvalstöðunni í Hvalfirði til að taka á móti langreyðunum hér á vertíðinni sem átti að hefjast á morgun og 40 manns búin að vinna að undirbúningi allan vetur en þegar mest verður eru hér tæplega 200 manns á vertíðinni og svo komu fréttir eins og þrumár heiðskýri lofti með engum fyrirvara að það yrði ekkit af henni, allavega ekki út ágúst og maður sá það hér á fólkinu sem að varða á vegi okkar hér í dag að þeim var mjög brugðið. Og þú veist, við hérna starfsmennir, við erum bara búin að reikna með þessum tekjum í sumar. Varst þú búin að segja upp annarri vinnu? Jó, búin að segja upp annarri vinnu, já. Peningurinn hennar er mjög góður. Ég er að fá meira hérna fyrir vertíðin en ég fekk fyrir heilt ári á gamla vinnustanum. Þannig að þetta bara þurrkast út arfstekjur. Og þetta kemur líka á óvart að það skuli koma svona seint. Maður hefði búist við að ef að þessi pólitíska ákvörðun er í tekin, það hefði verið gert fyrir. Ekki verið að draga fyrirtæki svona á asnaeyrunum og gera þetta degi áður en að byrja. Eftirlit skýrsla velferð hvala frá því í maí sagði í sumum tilfellum hefði tekið of langan tíma að aflífa langreyðar. Það var fagráði velferð dýra falið að meta hvort hvalveiðarnar uppfylltu markmið laga velferð dýra. Álit fagráðsins barst matvælaráðherra í gær og þar segir að veiðarnar samrýmist ekki lögum og ráðið sé sammála skýrslunni að þriðjungur hvala hafi háð langt dauðastríð. Það er alveg skelfilega á þetta og mér finnst þetta blaut tuska framan í okkur Akurnesinga. Þetta er blaut tuska framan í það fólk sem er mætt til vinnu hjá hval, bjóst við miklum tekjum, en það eru tekjum möguleikarnir góður. Ég skulum bara átt okkur því að þetta eru manneskjur sem eru á bakveita, þetta eru fjölskyldur, þetta er fólk sem er að byggja upp sína lífsafkomu. Þannig að þetta er aðgerð sem er líðskrum og populismi að stæðstu gerð að mínum dómi hjá Matvælaráðherra að gera þetta, 5 mínútum áður vertíðin á að hefjast. Þannig að þetta eru bara vinnubrögð hjá stjórnsýslunni sem er ekki boðleg. Mér finnst, svona ef ég hugsa upp á að bótaskylda ríkisins sé alveg klálega til staðar í þessu máli. Ákvörðun matvælaráðherra að fresta hvalveiðum er hugsanlega ólögleg að mati stjórnsýslufræðings í það minnsta einkennileg. Formaður Framsóknarflokksins segist ekki geta stutt ákvörðunina. Ekki liggur fyrir hvort ákvörðun Svandísar Svavarsdóttur matvælaráðherra að fresta veiðunum samrýmist lögum stjórnsýslu. Það að bannið tímabundið og það fylgir með að það að rannsaka málið betur, það þýðir að forsendurnar að baki ákvörðunni liggja ekki algjörlega fyrir og þegar ráðherra tekur upp ákvörðun, tekur nýja ákvörðun, þá þarf hann að hafa alveg traustar heimildir. Og þegar ráðherra gengur fram í máli sem er svona umdeilt og sem er í rauninni svolítið stórt mál fyrir okkur, þá þarf hann að tala af öryggi, hann þarf að koma fram og segja ég hef fullvissu fyrir því að forsendur eru öðruvísi en þær voru, en hann má ekki koma fram og segja ég ætla að rannsaka þetta. Fyrirvarinn er afar stuttur. Ákvörðun matvælaráðherra var kynnt í dag en veiðar áttu að hefjast á morgun. Jó, þetta er mjög einkennilegt og það svona leiðir hugann að hugtakinu réttmæti. Er það réttmæti að taka svona ákvörðun þegar þetta er að byrja? Getur ákvörðunin leitt til skaðabótaskyldu? Já, mér finnst það alveg vera mögulegt.
Formaður Framsóknarflokksins segist ekki geta stutt ákvörðunina. Og mér finnst þetta ekki vera meðalhófs stjórnsýsla. Það er fullt af fólki sem er bæði búið að undirbúa þessa vertíð. Það er fullt af fólki sem reiknaði með að fara að fá hér tekjur á næstu tveimur mánuðum. Ég hefði farið aðra leið til að skoða að sjálfsögðu þetta álit gaumgæfilega sem liggur þarna til grundvallar. En meðalhófs stjórnsýsluna geti ég ekki stutt. Og Valur Grettisson fréttamaður, þú ert fyrir utan Hörpu með Svandísi Svavarsdóttur matvælaráðherra. Jú, mikið rétt. Það hafa margir gagnrýnt þessa ákvörðun að fresta hvalveiðum og með hversu skömmum fyrirvara hún var kynnt, degi áður en veiðar átt að hefjast. Hvernig viltu svara því? Í raun og veru þá lá niðurstaða fagráðs dýravelferð fyrir fyrst í gær, reyndar rétt fyrir hádegi, þannig að við þurftum að hafa hraðar hendur og bregðast við. Niðurstaðan var mjög afgerandi, þannig að það hefði verið óverjandi af ráðherra í minni stöðu, annað heldur en að grípa inn í með afgerandi hætti og það var það sem ég gerði. Og byggði það á bara mjög skýrum heimildum. Samkvæmt stjórnsýslufræðingi sem við ræddum við, þá er mögulegt að ríki sé bótaskylt vegna málsins. Hvað segir við því? Já, það er náttúrulega líka eitthvað sem að verður auðvitað horfast í augu við á öllum tímum, að í réttaríki að þá er eðlilegt að hagsmunaaðilar sæki sinn rétt eða reyna að sækja hann fyrir dómstólum ef það er ágreiningur lagatúlkun. En mitt fólk telur þennan lagagrundvöll vera mjög skýran og ég raun og veru hefði ekki geta sleppt því að aðhafast í þessari stöðu. Lítur þú svo á að stjórnarsamstarfið sé mögulega í einhvers konar hættu út af þessu máli? Nei, það tel ég ekki vera. Hvers vegna ekki? Já, vegna þess að þetta er ákvörðun sem er á mínu borði. Ég hef tekið þessa ákvörðun, ég gerði grein fyrir henni í ríkisstjórn eins og ráðherra gera þegar er að ræða ákvarðanir af þessu tagi. Þannig að hún var rædd í ríkisstjórn og gerði grein fyrir henni. Hún er byggð á faglegum grunni og skýrum lagagrundvelli líka. Þannig að ég hef ekki séð neitt sem bendir til þess að þetta sé mál sem að trufla ríkisstjórnarsamstarfið. Takk fyrir það, kærlega Svandís. Þess má geta að við reyndum að ná á Kristján Loftsson, hann var ekki til viðtals og yfir til þín, Jóhanna. Takk fyrir það, Valur Grettisson og Svandís Svavarsdóttir fyrir utan Hörpu, en við ætlum hins vegar að halda okkur við pólitíkina. Það er ekkert óeðlilegt að stjórnarflokkarnir takist á mál eins og útlendingamálin sem formaður Framsóknarflokksins það snúist pólitík. Hann segir ekki hrykta í stoðum samstarfsins vegna þessa. Ljóst sé hins vegar að hraða verði málsmeðferð og því verði stjórnsýslan að einbeiti sér að. Það gustaði að formanni Sjálfstæðisflokksins þegar hann kom til ríkisráðsfundar á Bessastöðum í gær þar sem hann lýsti því yfir að búið væri að missa tökin á útlendingamálum og nýr dómsmálaráðherra tók undir orð hans. Forsætisráðherra sagði málaflokkinn ekki kominn að þolmörkum þó hann hefði reynt á innviði kerfisins. Formaður Framsóknarflokksins segir að hraða verði afgreiðslu mála, stjórnsýslan verði að einbeita sér að því. Ljóst er að þetta mál reynir á samstarf stjórnarflokkana. Það er vissulega ólík sjónarmið svona til grundvallar en þegar menn sjá staðreyndirnar á borðinu, hvaða tölur og hvaða viðfangsefni við erum að fást við, þá held ég að við ættum að geta innbytt okkur af því og það má alveg spyrja sig af hverju við höfum ekki gert betur varðandi til dæmis þennan hóp frá Venezuela sem er mjög stór en virðist ekki fá vernd í neinu öðru ríki en hér á Íslandi. Hryktir í stoðum stjórnarsamstarfsins út af þessu máli? Ég ætla ekki að ganga svo langt að það hrykti í því en að sjálfsögðu koma upp mál það sem að þarf að takast á og það er ekkit óeðlegt, pólitík snýst jú það. Átökin eru hins vegar greinileg. Jódís Skúladóttir þingmaður VG skrifar á Facebook að nú sameinist sjálfstæðismenn að dreifa athygli þjóðarinnar frá fylgistapi og velti sér upp úr rasíska drullupollinum og er gagnrýninni beint að fráfarandi dómsmálaráðherra. Sko það hryktir ekkert í stoðum ríkisstjórnarinnar í þessum málaflokki. Þetta eru bara snúin mál. Mjög mikilvæg skref voru auðvitað aðskilja þjónustuna frá. Stuðningur sveitarfélaga er grundvallaratriði og að sjálfsögðu hvet ég fleiri sveitarfélög til að taka þátt í þessari vegferð. Ástandið er ekki stjórnlaust. Við þurfum bara að halda áfram að mynda okkur stefnu og vinna þetta vel og faglega. Félagsmálaráðherra segir það vera á ábyrgð dómsmálaráðuneytis sem að draga úr kostnaði við umsóknir alþjóðlega vernd. Gert er ráð fyrir að ferlið kosti rúma 10 milljarða á þessu ári.
Fjöldi umsækjenda alþjóðlega vernd hefur fjórfaldast frá innrás Rússa í Úkraínu og búist er við enn fleirum í ár. Kostnaður við umsókninar var hátt í 7 miljardar í fyrra og gert er ráð fyrir því að hann verði rúmir 10 miljardar í ár. Félagsmálaráðuneytið þjónustar umsækjendur og dómsmálaráðuneytið sér efnismeðferð. Í fjárlögum fyrir 2023 var gert ráð fyrir því að kostnaðurinn lækkaði, en við endurmat á fjárþörf var rúmlega 5 miljörðum bætt við liðin þjónusta við fólk sem bíður eftir svari vernd. Því að fólk hefur verið að hlaðast upp eða safnast fyrir þá í úrræðum vinnumálastofnunar sem að heyra undir félagsmálaráðuneytið og þar í rauninni fólk fer ekki nógu hratt út úr þeim úrræðum. Þannig að vissulega væri hægt að gera betur þarna með því að dómsmálaráðuneytið myndi setja meiri kraft í það að hraða hverju einu máli í gegnum kerfið. Meðal málsmeðferðartími umsókna vernd í fyrstu málsmeðferð hjá Útlendingastofnun er 156 dagar. Og það er verkefni dómsmálaráðuneytisins að tryggja það að málsmeðferðarhraðin, þessi tími sem tekur að taka hverju einu umsókn fyrir, sé hraðari. Það gerir maður með því að hafa meiri mannskap. Árið 2020 afgreiddi hver starfsmaður Útlendingastofnunar 20 umsóknir á ári og árið 2021 voru þær 27. En í fyrra afgreiddi hver starfsmaður 116 umsóknir. Starfsfólki hefur verið fjölgað 13 síðan í fyrra en ekki í samræmi við fjölda umsækjenda. Þessu alltaf eins og harmonika að þegar að margt fólk kemur hérna þá þurfum við að geta brugðist við því með því að hafa fleira fólk til þess að sinna umsóknum. Og svo þegar það eru færri að þá hægt að fækka fólki. Varnarsamstarf á Norðurlöndum tekur miklum breytingum eftir því sem fleiri ríki ganga í NATO. Finnar gengu í bandalagið í apríl og Svíar vonast til þess að lokið verði við inngönguferli þeirra fyrir leiðtogafund NATO í Litáen í næsta mánuði. Varnarmálaráðherra Norðurlandaríkja sem saman mynda milliríkja bandalagið NORDEFCO hittust á fundi í Reykjavík í dag þar sem nýsviðsmynd í varnarmálum á norðurslóðum var rætt. Áhrif innrásar Rússa í Úkraínu voru í brennidepli. Ný áætlun NORDEFCO til ársins 2030 tekur mið af því að allar Norðurlandaþjóðir séu hluti af NATO. Hver er þín tilfinning? Heldur að Svíar verði jafnvel orðnir aðilar að NATO eftir þennan fund í Litáen? Það verða bara orðnir aðilar að NATO fyrir Litáfundin í Vilnius. Það var ákveð upplegg, það var ákveð svona þríhliða samkomulag sem að Svíar hafa staðið að fullu við. Finnar eru komnir inn, þessi ríki er ekki að gera það gamni sínu að óskaftir því að gerast aðal og allarsbandalæginu, það endur spekla mjög alvarlega stöðu og ég veit að við öll erum að gera okkar til þess að koma þeim skilabóðum áleiðis og ég deili þeirri von, ég vona svo sannlega að það verði hægt að klára þetta fyrir leiðtogafundin í júlí. Og það verður rætt við varnarmálaráðherra Svíþjóðar í sjónvarpsfréttum okkar klukkan 10 í kvöld. Draga á verulega úr neyslu á rauðu kjöti og öðrum dýraafurðum samkvæmt norrænum næringarafleggingu sem kynntar voru í Hörpu í dag. Jurtafæði er besti kosturinn bæði af heilsufarslegum og umhverfislegum ástæðum. Resultatet på det nye med resultatet jo at et plantebasert kosthold, evidensen for at et plantebasert kosthold med mye planter og mindre mengder med animalske matvarer, at det bra for helsa. Det har styrket betydelig de siste årene, 10 årene. Í ráðleggingunum ekki aðeins tekið mið af næringarinnihaldi matvörunar, heldur í fyrsta sinn, einning áhrifum hennar á umhverfið. Jurtafæði samkvæmt þeim ekki aðeins gott fyrir heilsuna, heldur einning umhverfið. Norrænu ráðleggingarnar eru vísindalegur grunnur fyrir matvalaráðleggingar hins opinbera á Norðurlöndum og í Eystrasaltslöndunum. Þær komu síðast út 2012 og hafa tekið miklum breytingum. Samkvæmt nýju ráðleggingunum mælt með að auka neyslu á heilkornum, grænmeti, ávöxtum og berjum og mælt með 500-800 grömmum á dag. Til að setja það í samhengi meðal banani 100 grömm. Þá einnig mælt með að borða meira af fiski, en ekki eldisfisk þar sem það hefur slæm áhrif á umhverfið. Kartöflur eru einnig nefndar sem góður kostur. Draga á verulega úr neyslu á rauðu kjöti í 350 grömm á viku. Meðal Íslendingur neyti nú 560 grömm á viku. Forðast skal unnið kjöt að öllu leiti og áfengi. Þá að helst að sniðganga fuglakjöt af umhverfis sjónarmiðum. Ef ég ætla að fylgja þessum ráðleggingum, þá þarf ég að segja blessuð pepperoni, pilsur og salkæti.
kjötætur geta ekki bætt upp fyrir rauða kjötið með kjúklingakjöti, heldur eiga frekar að velja fæðu úr jurtaríkinu, til dæmis linsur og baunir. En ég get líka stórlega aukið neyslu á grænmeti og ávöxtum, þó ekki öllu, því til dæmis þetta avokadó er hollagott en skilur eftir sig stórt kolefnisspor. Og þá er spurningin, hvers vegna ætti ég að fylgja þessum ráðleggingum? Og svo har við jú sem individer behov for að vera upplyste og vide dels hvað er sundt for vores kropp, men jo også når vi ser på verdens klimaforandringer, ser på det store billede, så er det indlysende at vi også godt ved at vi også kan gøre noget selv. Ingen kan gøre alt, men alle kan gøre noget. Í dag var byrjað að malbyggja nýtt flughlað á Akureyrarflugvelli sem áætlað að taka í notkun í haust. Þá í fullum gangi vinna við nýja flugstöð. Flugvallarstjórinn segir allt þetta gerbreyta aðstöðinni. Það komið á 800 ár frá því fyrstu malarhlössunum var keyrt í flughlaðið úr Valahæðagöngum. Það var því langþráð stund þegar fyrstu metrarnir voru malbyggjaðir í dag. Og þetta fyrsta malbyggslagið af þremur. Nýtt flughlaðið um 30.000 fermetra stærð og hér rúmast 8 þotur með góðu móti. Til samanburðar núverandi flughlaðið 12.000 fermetrar og rúmar að hámarki 5 þotur. Og flugvallastjóri Isavia segir þetta gjörbreyta aðstöðunni. Núna bara að vinnaðastan frekar erfið á hlaðinu, það svo þröngt, það erfitt fyrir þá sem að þjónsta vélarnar. Við þurfum að stöta vera á tánum, hvort að hlaðið sé að fyllast og hversu pláss fyrir vélarnar sem að koma. Þá auki það flugöryggi á landinu öllu að fá þarna pláss fyrir svo marga flugvilar ef ekki hægt að lenda í Keflavík til dæmis. Áætlað að malbyggurinn taki rúma 20 daga og með lýsingu og merkingum á allt að vera tilbúið fyrir haustið. Og þarna verður aðal athafnasvæði vallarins fyrir fram að nýja viðbyggingu við núverandi flugstöð. Eftir mikla breytingar þar á að opna nýja og nærri tvöfald stærri flugstöð næsta vor. Þegar viðbyggingin kemur þá erum við með aðskilið millilandaflug frá innanlandsflugi. Það bæði miklu betri aðstæði fyrir innanlandsflugið og millilandaflugið. Þetta verður bara allt annað, miklu einfaldar eiga við þetta allt saman. Björgunarlið frá Bandaríkjunum og Kanada leita enn í kappi við tímann að skoðunar kafbátnum sem saknað hefur verið frá því á sunnudag úti fyrir ströndum Nýfundnalands. Flugvélar, skip og neðansjávar drónar eru notaðir við leitina á afar umfangsmiklu svæði. Tæpar 40 klukkustundir eru þetta súrefni þrýtur í bátnum sem notaður til að sigla með ferðamenn að flaki Titanic. Fimm um borð, pakistanski kaupsýslumaðurinn Shah Sadat Davud og sonur hans Suleiman og franskur athafnamaður sem hefur síðustu áratugina rannsaka flag Titanic. Þá einnig borð breski milljarðamæðingurinn Hamish Harding. Sá á þrjú heimsmet í heimsmetabók Guinness meðan annars fyrir að fljúga á met hraða í kringum jörðina. Reykvíkingur ársins er kennari og kennir hann ungu fólki meðal annars flugveiði. Hann og nemendur hans rendu fyrir lax í 11 ám í morgun. Laxin var tregur í töku á fyrsta degi. Reykvíkingur ársins, kom það á óvart? Já, vissilega gera það. Þetta nú ekkert sem að býst við, svo sem, en ánægilegt og mikil heiður að fá þetta. Gott klapp á bakið. Venjusamkvæmt var Reykvíkingur ársins mættur á bakka 11 ár í morgun á samt borgarstjóra. Fram kemur í tilkynningu að Mikael fari ótroðna slóðir í kennslu og hafi meðal annars boðið upp á valáfanga í fluguveiði. Átta nemendur voru með í för og æfðu tökin við að kasta flugu. Þetta allt frá hnýtingum í bara náttúruna, líffræðina og bara hegðun laxfiska og annars. Og þetta náttúrulega algjör toppur að geta komið svo hingað og opna þessa perlu hér. Mikael segist haldin mikilli veiðidellu en engin fiskur var komin á land á hádegi. En hvað segja vinnindir eða þú kemur fiskljós heim? Var það erfitt? Það nú allir dagurinn eftir. Klukkan bara rétt að það nú orðið 12 núna, þannig að það alveg öll seinnivættin eftir. En við erum nú orðnir fullorðnir og þroskaðari, þannig að við ættum nú að geta... Ég fer ekki fiskljós heim, það endar vel. Ungir íslenskir aðdáendur Cristiano Ronaldo spá flestir Portugal sigri í leik liðsins gegn Íslandi í kvöld. Þau komu saman og freistuðu þess að sjá goðið. Ungt og upprennandi knattspyrnufólk safnaðist saman fyrir utan Grand Hotel og Laugardalsvöll í dag. En hvers vegna? Út af Ronaldo. Já, Ronaldo. Til að sjá hérna portugalska liði. Eðist við vildum aðalega hitta Ronaldo en svo kom hann aldrei. Sumir býðu í marga klukkutíma til að sjá rétt glitta í einn frægasta fótboltamann sögunar.
Ég var byrjað að bíða bara hótelinu klukkan 12, sko. Og eftir það fór ég hingað á völlin og ég er bara búin að vera að bíða hér í 3 klukkutíma. Kannski svona 15 mínútur. Við vorum bara að koma, sko. Ekki lengi. En bróðir minn beið í 4 klukkutíma. Íslenska karlalandsliðið í knattspyrnu mætir Portugölum í undankeppni EM í kvöld. Leikurinn er merkilegur, númer 200 hjá Cristiano Ronaldo. En hvað er svona merkilegt við þennan mann? Bara hann er eiginlega uppáhalds fótboltamaðurinn minn. En er Ronaldo uppáhalds leikmaðurinn ykkar? Já, allavega minn, sko. En ég hef alveg heyrt að hann er að dónita kannski eða gefa pening eða eitthvað. En þetta er bara svo hann þarf ekki að borga skatta eða eitthvað hannig. Þetta er það sem mér er sagt. En hann er alveg fín persóna, ég elska alveg þegar hann er í fótbolta, ég fíla hann ekki ógæslega mikið, þetta er bara draumur að sjá hann, sko. Og hvernig ætli leikurinn fari? Ég held að Portugal vinni samt. Já. Og þetta er Ronaldo, skilur ég. Ég held að það verið jafntefli, svona 2-2. Nú aldrei að vita hvernig þetta fer, en núna eru cirka 35 minútur liðnar að leiknum úr staðinn, ennþá 0-0, svo það aldrei að vita. En Baldvin Þór Bergsson, hvað ætlir þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Já, við ætlum að ræða við tvo fulltrúa stjórnarflokkana hvalveiðar og svo stjórnarsamstarfið almennt. Þetta hefur verið mjög áhugaverður dagur, hafa flogið yfirlýsingar lélega stjórnsýslu, útlendinga andúð og ég veit ekki hvað og hvað. Þannig að við ætlum að svona, fara yfir stöðuna á stjórnarsamstarfinu. Svo ætlum við líka að kíkja í gallerí á Hjalteyri og skoða sýningu sem er þar. Hljóma vel. Takk fyrir þetta, Baldvin, en við ætlum hins vegar að líta til veðurs. Dálítið lægðir að fara norður með Austurlandi í nótt og henni fylgir rigning og súld norðan á Austurlands. Á morgun fjarlæðist lægðin og það snýst í rólega vestlæga átt með einstaka skúrum en léttir víða til á vestanverðurlandinu. Heiti verið 5-17 stig og það verið hlýjast á Suðurlandi. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar yfir veðurhorfur næstu dagar loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Íslenska karlalandsliði fótbolta mætir Portugal í 4. leiksinum í undankeppni EM 2024 í kvöld. Leikurinn er spilaður á troðfullum Laugardalsvelli þar sem að færri komust að en vildu. Kolbeinn Hauður Gunnarsson jafnaði aftur Íslandsmeti í 100 metra hlaupi á Evrópubikarmóti í Póllandi í dag. Þetta er í annað sinn á innan við 3 vikum sem hann jafnar metið. Og dregið var í fyrstu umferð sambandsdeildar Evrópu í fótbolta í dag, bæði Víkingur og Káa voru í pottinum. Og þá ætlum við að rennir yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Matvælaráðherra hefur stöðvað hvalveiðar fram til 31. ágúst. Stjórnsýslufræðingur segir að ákvörðunin sé hugsanlega ólögleg. Ráðherra segir að ekkert annað hafi verið í stöðunni. Átök og ágreiningur hefur hrannast upp síðustu daga í ríkisstjórninni. Formaður Framsóknarflokksins segir ekki hrykta í stjórnarsamstarfinu og ekkert óeðlilegt sé við það að takast á. Svíar verða að vera orðnir aðilar að NATO fyrir leiðtogafund bandalagsins í næsta mánuði. Þetta segir utanríkisráðherra sem tók á móti varnarmálaráðherrum Norðurlandaríkjanna á fundi í Reykjavík í dag. Baunir, grænmeti og ávextir eiga að vera aðaluppistaðan í næringu landsmanna samkvæmt nýjum norrænum næringarráðleggingum. Enginn ætti að borða meira en 350 g af rauðu kjöti á viku. Og staðan í leik Íslands og Portugal á Laugardalsvelli er ennþá 0-0 og nú bíðum við bara eftir því að Ísland skori. En þessum fréttatíma er að ljúka og það er komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verðið sæl.